Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang anih tơjĕ, kơmơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ. Ba hyu tar ƀar anih, tar ƀar lŏn ala kiăng thâo kơ mơ̆ng dŏ anih čư̆ Thái Lan, kiăng ră ruai kơ tơlơi phrâo grăp hrơi mông mơđung kơ ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn met wa, tơlơi anai kơmơi hmâo phrâo mă. Lu mơ̆ng tơlơi pơhing tar ƀar lŏn ala kơñăm nao kơ lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam ră anai ta ƀuh lu mơ̆ kơ tơlơi rơngot kơnuk kơna kơ ñu pô lĕ, tơlơi rơngot ană ƀôn sang, laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu hơ̆k mơak kiăng tui plư prăk ƀôn sang ring gah mơkăn, kiăng djru tơ ñu. Anŭn ih thâo laih, ƀu djơ̆ ha thŭn anai ôh hmâo tơlơi ia lip. Hlâo dih ia lip mơ̆ thŭn hlâo dih. Yua kơ hiư̆m pă, truh ñu pơkiăng kâo dăng tơ ñu sun ngăn. Laih dơ̆ng tơlơi Covid ñu kiăng kâo dăng tơ ñu sun ngăn mơ̆n. Ih lăng met wa. Yua anŭn tơlơi anai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Bruă mă tơlơi mơdah hăng tơlơi tơ ñu kơnuk kơna anai. Ñu ngă thâo khăp, ngă thâo djru ƀu djơ̆ kơ ñu ôh. Anŭn kơ mơi phrâo hmâo mă kơ tơlơi pơhing đài VTC News, kơ tơlơi kơnuk kơna găn ƀing mơnuih ñu iâu cứu trợ ƀing mơnuih bị lũ lụt. Laih dơ̆ng lũ cuốn anai lĕ hmâo 20 tơm pô dêh. Dêh mơ̆ng Gia Lai, Đắk Lắk. Trŭn nao pia kơ anih Tây Bắc. Samơ̆ hmâo trạm thu phí. Găn hĭ tơngia hrăm ar. Anŭn yơh ƀing nao ngă tơlơi hiam yua pia từ thiện anai lĕ anŭn ƀu hmâo hrăm ar ôh. Kiăng hăng kơnuk kơna ñu brơi. Anŭn ñu ƀu brơi đaŏ ôh. Tơdah hmâo thông qua kơnuk kơna kah ñu dưi brơi, hmâo giấy phép anŭn kah ñu dưi brơi ñu lĕ. Samơ̆ tui ta ƀuh tơlơi anai găl mơ̆n met wa. Yua anŭn anai mơ̆ng đưm dih lĕ, ta ƀuh laih lu wơ̆t arăng tuh kơnuk kơna anai lĕ, kơnuk kơna ƀu hmâo truh kơ ană ƀôn sang ôh. Yua anŭn hă anai ƀing từ thiện mơ̆ng čar tač rơngiao, ƀôdah čar dih čar anai lĕ arăng djru kơ lĕ prăk. Kiăng anai djru ƀing mơnuih gah vùng sâu, vùng xa, vùng cao. Kơ tơlơi dŏ mơ̆ng čư̆ čan tlưh lŏn ala, laih dơ̆ng djai mơnuih, lu tơlơi tơnap tap, sai huă ñu ƀu hmâo iăm ñu hmâo ôh. Yua anŭn arăng anai djru. Ƀu ƀing ñu pia arăng pia anai hiư̆m pă ñu găn hĭ ƀơi lian, ƀu brơi nao ôh. Tơngia giấy phép. Hlơi hmâo hră chứng nhận mơ̆ng nhà nước kah, kơnuk kơna kah dưi brơi nao. Ƀu ƀing nao đo tơpul nao anai ƀu hmâo ôh hiư̆m pă. Brơi phak prăk lăm sa boh dêh ñu mă 5 triệu. Tui hluai dêh anet dêh prŏng. Dêh prŏng lĕ 10 triệu. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu quan tâm dân hă, ƀôdah quan tâm prăk. Quan tâm kơ tơlơi chức quyền tơ ñu. Tui ta ƀuh klă anŭn lĕ ñu ƀu hmâo quan tâm mơnuih ană ƀôn sang ôh. Ñu lĕ quan tâm kơ prăk đôč. Quan tâm kơ chức ñu đôč yơh. Yua anŭn thông tin báo chí hă anai arăng đồn anai lu mơta kơ tơlơi arăng mưč kơ Đảng Cộng sản anai. Mơ̆ng ană ƀôn sang čŏk hia, mơ̆ng ană ƀôn sang ur krao. Hiư̆m pă? Ñu ƀu kiăng nao lăng ôh. Pơ tơlơi lĕ ia lip ƀôdah mơ̆ng čư̆ čan yua hơget trang bị kơ ñu, đa trực thăng anai yơh, dêh por ñu hmâo ñu lĕ. Pơ ană ƀôn sang ur krao lĕ ñu djă dêh por. Nao pia čơ ling han. Pơ ră anai ƀu lơ hiư̆m pă. Lũ lụt lũ cuốn anai hiư̆m pă, angin ƀu thel, djai mơnuih. Laih dơ̆ng ia ling. Ñu ƀu djru mă rơdêh ôh. Brơi mơnuih dăng ană ƀôn sang đôč plah ñu mơ̆ nao ôh. Yua hơget anŏ trang bị ñu lĕ quan tâm dân, djru ană ƀôn sang či ƀai lĕ. Anŭn tơlơi anai ih kơ sem lăng ta ƀuh klă, thâo pơmĭn kơ abih bang bruă tơ ñu ngă, laih dơ̆ng ñu plư mơnuih ring gah đôč ñu lĕ thâo khăp. Laih dơ̆ng ih ƀuh anai, ƀing kơnuk kơna ñu pô ƀing dŏ mơ̆ng thị trấn thành phố anŭn kơnơ̆ng ñu rơngiă, trơm gơnam luč răm hư hại kơ tơlơi tơdrong, lan nao rê, dêh dâo ñu đôč, ia kơ đuaĭ. Samơ̆ mơnuih ñu ƀu djai ôh. Pơ ƀing djai lĕ, ƀing ană ƀôn sang đôč tih djai. Yuan pia dân thường anŭn yơh. Djai. Pơ tơlơi djai mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô mơ̆n, laih dơ̆ng hăng Trung Quốc. Trung Quốc lĕ hlâo či pŏk ia kăn lĕ hmư̆ ñu lĕ mơ̆n, ih ƀuh mơ̆n. Mơneč Trung Quốc ngă hơdră tơ ñu. Trung Quốc kiăng pơdjai abih bang tơ Trung Quốc lợi dụng. Mơ̆ng Yuan iâu đục nước, iâu béo cò anai yơh. Mơ̆ng hmâo angin jan anai yơh, Trung Quốc ngă nao phưi. Pơ Yuan pia đập ñu dih. Tơdah ñu ƀao hlâo. Hơnai ñu tơlơi anai lĕ hmâo se ram sĕ tơlơi mơnuih djai lu anŭn. Yua kơ ñu ƀao hlâo, yua dah ñu ngă mơneč mơ̆n anŭn mơ̆n, kơ tơlơi ƀao Yagi anai, kơ tơlơi pơglưh lŏn ala. Bão lĕ ñu nao mơ̆ng angin, ñu ƀu thâo tlưh lŏn ôh, anai yơh. Kơnơ̆ng ñu nao mơ̆ng angin, thut sang anai dih đôč yơh. Pơ ia, hmâo angin mơ̆ hă? Hmâo, ia lĕ jing ñu pơđŏh. Ia pơ đập Tam Hiệp dih. Laih dơ̆ng ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Ană ƀôn sang arăng tŭ lĕ thắc mắc tơ ñu. Yua dah amăng tar ƀar lŏn čar Việt Nam hmâo ñu pư̆ čroh noh. Čoh lŏn anai ƀut čoh lŏn dih, čoh lŏn dih ƀut lŏn dih. Ñu iâu đập thủy điện anŭn. Tơdah ƀu hmâo đập thủy điện anŭn kơ̆t năng ñu djai đơi ană ƀôn sang hmâo djai ôh. Anai ră anai lĕ ta ƀuh lĕ ka ƀu thâo ôh tương lai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mĕt wa. Anai lĕ mơ̆ ngŏk đôč, mơ̆ đaŏ đôč. Ñu ka ƀu thâo kơ tơlơi diễn biến ôh. Anŭn kâo ƀuh ană plơi pla ñu hia lĕ yua hơget lĕ ƀing mơnuih lŏn tač hmâo ƀu brơi ană ƀôn sang dŏ ôh. Ba nao sĭ lŏn, sĭ, đầu tư anai đầu tư dih yơh. Ngành du lịch anai dih yơh. Pơ mơnuih dân thường lĕ hmâo sang, hmâo lŏn dŏ ôh. Tăp mơ̆ng lŏn đaŏ. Brơi kơ đĭ dŏ hăng čŏng čư̆ dih. Lu tơm mơnuih djuai hrĕt. Ƀing dân tộc Hmông, dân tộc Tày, dân tộc Nùng, dân tộc Thái, Yao, A Lưới. Dŏ tơm čư̆ čan dŏ khŏm rŏng čŏng čư̆ dih yơh. Pưp angin hơjan hiư̆m pă. Čư̆ kơ tlưh yơh. Laih dơ̆ng čư̆ tlưh hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo pư̆ čroh. Pư̆ đập thủy điện, pơčah đập thủy điện tơ lŏn ñu nao. Ñu tlă ană ƀôn sang yơh. Ană mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang djai. Ƀing ñu hiư̆m pă, ƀing ñu mơ̆ng dŏ đất liền ñu djai mơ̆ ñu, mơ̆ ñu ƀu djai ôh, kơnơ̆ng luč mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ñu dêh dâo ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai mơ̆ ñu hmâo cơ hội. Ñu rơkâo tian pơ čar arăng hiư̆m pă, djăp čar kiăng djru kơ ñu yơh, kâo kơ̆ ñu yơh. Hă anai Mi lĕ djru lĕ 1 triệu đô la lĕ. Djru kơ Việt Nam. Ka ƀu lĕ ôh dah mơ̆ng anai pơ anăp Trung Quốc ka hmư̆ nhục nhích ôh, Lào ka hmư̆, Campuchia ka hmư̆ mơ̆ djru tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơm arăng ngă ka ƀu riêng kơ Mi đôč djru, ka ƀu thâo ôh tổ chức anai tổ chức prong dơ̆ng mơ̆ng sang jơnum ƀôdah tổ chức arăng, công ty anai công ty dih dŏ čar arăng ngă arăng tuh nao prăk ƀing mơnuih nao ngă từ thiện anŭn. Yua arăng tuh nao anŭn yơh, ñu thâo arăng mă thông qua tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ñu găn mă ƀơi lŏn ƀu brơi nao. Kiăng mă hmâo hră giấy phép. Mơ̆ng kơnuk kơna brơi kah ñu dưi mŭt ba nao dram gơnam mơnuih ƀôn sang. Ia mơñum, brơi ƀơ̆ng, mì tôm, lŏm ta anai yơh. Ih ƀuh ñu ngă. Anŭn hă anai arăng dŏ chỉ trích kơ anŭn hă anai lĕ glăk hmâo tơlơi rŭng prong anai lĕ arăng ka ƀu ngă ih lăng tơgơ̆n pih anai. Ñu čơt mă pih anăn ƀing ngă nao ngă từ thiện anŭn. Ƀing anŭn yơh ñu lĕ pơkơdơ̆ng tơ ñu, ƀing anŭn yơh ƀu ngă tui tơlơi phiăn kơnuk kơna đảng kơ nhà nước. Mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang ñu rŭng, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tui Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo tồn tại ôh mĕt wa, ih lăng yơh. Hă anai ană ƀôn sang ñu ƀu kiăng tah yua hơget lĕ. Ñu ƀu thâo quan tâm ană ƀôn sang ôh. Ñu lĕ vì nước vì dân ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Vì tiền, vì chức, vì quyền đôč. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Tơlơi pơhiăp ñu ƀu lĕ tah. Kơ tơlơi ngă bruă tơlơi rŏ ruai ñu nao mơ̆ng tơlơi hrăm har, mơar đŏk pơ ƀơi anăp pơphai tăm yơh. Kơ tơlơi luật quốc tế ñu lĕ. Hiến pháp ñu anŭn. Bộ luật quan tâm dân anai. Ñu iâu 4.0 anai lĕ, hiư̆m pă ñu ngă ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Ñu ngă pha, mơdah pha, pơđar pha, nao pha. Tơlơi anŭn yơh Yuan anai lĕ ñu ƀu hmâo jơlan rơbat ôh, ta ƀuh hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ ih thâo ñu thiệt hại kơ dih anai. Tui cầu sông Hậu, cầu sông gah anih cầu sông Hậu anŭn lĕ, ta lĕ ƀuh cầu sông Nô anŭn lĕ, lu laih, kơ tơlơi pư̆ laih dơ̆ng, kơ tơlơi kơ tơdrong anŭn. Tơlơi ƀu djơ̆ tơdrong, ƀu djơ̆ phrâo anai, mă mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm laih. Arăng ngă tơ ñu, ƀu djơ̆ ñu ngă. Ră anai tlưh laih anai hiư̆m pă ta ƀuh. Mơ̆ng pă biă biă anŭn. Ñu lĕ anŭn yua ñu hmâo anai tăng trị ñu hmâo anai kra thim ôh anai kra mă thŭn hlâo kơ anŭn. Năm 96 97 dih. Laih dơ̆ng, rơnŭk anŭn lĕ Prăng dŏ, Mi dŏ, anŭn arăng dŏ kra nanao tơdrong anŭn. Samơ̆ đối với Yuan anai dŏ hiư̆m pă, ñu mơ̆ kra hmâo, ñu lui anŭn yơh. Anŭn anai ia anai pơh đe sat anŭn gơ̆t dram gơnam tun đom anŭn kơ tlưh yơh. Yuan anai kơ tơlơi Yuan anai mơ̆n ƀă, ta ƀuh lĕ. Ñu thâo kiăng kơ prăk, kiăng djai ană ƀôn sang, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ană čô ñu. Ñu kăn thâo krăn lĕ lŏn ala, ñu ƀu thâo krăn lĕ prăk, ñu ƀơ̆ng mơ̆ng pă. Ñu lĕ dân giàu nước mạnh, xã hội ñu lĕ văn minh công bằng ñu lĕ, ñu hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh, tơlơi ñu pơhiăp gơ̆. Yua tơ anŭn yơh tơlơi ta ƀuh Yuan anai. Kơnuk kơna anai lĕ. Kiăng tơ mơnuih čar tơngiao arăng ƀuah mă yơh. Kiăng ia lip glưh ƀơi Hà Nội tăm yơh arăng kiăng. Samơ̆ anai lĕ hiư̆m pă, ñu mơneč ƀing ñu dŏ hơdip ană ƀôn sang đôč đač kơ anai djai pơdlê dih. Tlưh lŏn ala ih ƀuh. Anŭn ta pap mơ̆ đa djai pơngŏ, đa kơ djai akŏ pơyŭ, djai akŏ pơtlon laih dơ̆ng. Đa hơpuh sang rơma čô. Đa truh lăm hơpuh plơi tăm 50 čô. Dơr lip tăm yơh, anai glăk tơ dih duah tơkuai đĭ đa kơ brŭ đa. Đa dua hrơi, đa klâo hrơi, đa ƀuh asâo đĭ tlaih, eo đĭ tlaih. Pô mơnuih ƀu thâo tlaih tah, ih ƀuh yơh. Đu kơ lŏn čư̆ dơr, hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi lu mơnuih, tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi Yuan ta hil pơmă kơ abih bang bruă kơ ñu ngă, samơ̆ brơi ta khŏm pap pap. Kơ ƀing mơnuih Hmông, tơlơi tơnap mơsĕ ta mơ̆. Tây Nung, laih dơ̆ng yua kơ mơnuih hơdip amăng čư̆ čan. Yua tơbiă mơ̆ng Yuan ngă tơgơ̆. Anŭn anai kơ ƀu dưi hmâo lŏn dŏ ôh. Ih lăng yơh ană ƀôn sang Đêga ta mơnip tơnap mơsĕ mơ̆, ñu pô đuaĭ abih. Ñu brơi dŏ pơ čư̆ dih dih. Mơsĕ tơgah Tây Bắc mơ̆ ñu ngă kơ ta, tơdah ƀing ană ƀôn sang Đêga ta hmâo dŏ tránh ôh mơnip tơnap mĕt wa. Anŭn Jrai New Free pơtă mơtăn tơlơi yơh lĕ, bơni ta ƀă anai ƀă plơi, mơi hmâo mơnit mông dơ̆ng mơdah đĭ, kâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free anai, ruă ruai hyu, grăp hrơi mông. Laih dơ̆ng kâo tơ ih bình luận tơgŭ, tơdah mơi hiăp ka ƀu tôm, laih ka ƀu djơ̆ ôh, ka ƀu djăp ôh, laih dơ̆ng brơi ih bình luận tơgŭ. Mơi hmâo mơnit mông lĕ kơ lĕ, tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông, kơ mơi mơđung Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing ƀôn sang anih tơčĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.